tajna besmrtnika, dade Srbu stalne grudi. Od viteštva odviknuta u njima lavska srca budi. Zna duša narodit srpka, zna dojiti obiliće, al heroje ka požarske divotnike i plemiće. Gle, Srpkinje sada rađu, blagorodstvom srpstvo diše. Bježi grdna kletvo s roda, zavjet Srbi ispuniše. Al heroju Topolskome, Karađorđu besmrtnome, sve prepone na put bjehu, cilju dospje velikome. Diže naroda, krsti zemlju, a varvarske lance sruši. Iz mrtvijeg Srba dozava dunu život srpskoj duši. Faraona istočnoga pred Đorđem se mrznu sile. Đorđem su se srpske mišce sa viteštvom opojile. Od Đorđa se Stambol trese, krvožedni otac kuge. Sabljom mu se Turci kunu, ej kletve u njih nema druge. Onda pogled k nebu diže, pa pomenu višnjeg Boga, Svetog Đorđa i Nikolu i Klimenta, sveca svoga. Ode pravo kroz lugove, oborima kada dođe, vjerne svoje momke zove. Momci moji sokolovi, turska sila pređe mjeru, ne smijemo ženskim rijeti. Ne plašte se sokolovi, još sad ćemo odpočeti. Uređuje Đorđe momke, u zaklone sve ih stavlja, na uranku zulumčare da dočeka kako valja. Ali ovoj hrabroj četi neće moći da umakne. Od svih strana vjerni momci po primjeru vođe svoga juriše momci kaliknu Đorđe, poleće se hitri momci kako munje iz nebesa. Zbuniše se silni Turci pa u smutnji leleku, povezane konje jašu kami majci da uteku. Ježe jadni bez obzira, spopala ih smrtna strah. Hitri momci ko lavovi, ko šljivike i poljane, stigoše ih bez pomuke i vratiše povezane. Eto Đorđa u Beograd da izvrši